Hai, ripengrang rimchaksoa ia gitalgipa angni video-ona. Indakeming da·alde chinga ia Maiyong Shillong-o pamong songgipachi re·bara, indakeming na·simang niatbo. Ian Maiyong mondolini gilja ong·a ian. Ia niatbo, ia manderang dakple bang·a iarangchiba. Iarangko niatbo, dakple mande bang·a. Ia angni nogipa ming re·bara. Indakeming na·simang bini channel-koba na·simang niatna. Bini channel-ni bimingan uan Walsme Mix TV ong·a. Indakeming na·simang ka·sapae bini channel-koba re·ange dakchakatpabo. Ia chinga apsan re·bara. Indakeming da·o chinga iachi napanggen. Da·o na·simangna pamong songgiparangko na·simangna mesokatgen. Hai, na·simang niangpabo. Sakantinan pranam. Pranam. Good morning. Good morning. God is good. All the time. All the time. God is good. Ching ia somoinipako Isolna rasong on·na mo. Skanggipa Kristo Jisuni bimungo sakantina namgipa salamko on·china sika. Sakantina salam. Ia salara, ia somoiara Isolni an·chingna on·gimin sal ong·a. Unigimin an·ching ka·srokachi mitelna mo. An·ching skanggipa Ka·sranggipa salgia ong·chakani Nokgipa. Ia namgipa somaina, ia namgipa cholna Gitel an·tangko mitela. Indake Gitel, nang·ni ka·saaniko on·e ia salko chingna on·aha. Iarangna Gitel chinga nang·ko ia somaio chinga nang·ko olape ian baksa dingtangmancha ia dal·begipa programko chu·sokatna nang·ni chingna dakchakahanina, chingna on·ahanina dingtangmancha nang·ko mitela. Indake Gitel chinga kan·dikbegipa salrang, somairang ong·genchim ong·oba, chinga mondolini gita chanchianirangko dake chinga nang·o bi·beaha. Aro na·a chingni bi·anirangko knachakaha. Gitel chinga nang·ko mitela nabe. Chinga nang·na mamungko Maina Gitel na·a mandeni nangnikaniko na·a nika. Aro indake na·a ia salko chu·sokatna gita na·a chingna dakchakanirangko aro patianirangko. Apa ka·sabegipa salgini Jihova, ia somaio indake bi·na aro mol·molna gita kusi ong·bea. Dingtangmancha kimaoni aro mondolirangoni, bipekrangoni, giljarangoni. Sakantinan pringnam. Ia namgipa somoi, chol aro biapna skanggipa anga Isolko dambate mitelchengna gita kusi ong·a. Aro ia biapona dongbagipa sakanti, chonbatgipaoni, bilsi chonbatgipaoni dal·batgipaona re·bagipa sakantiko anga Jisuni bimungo angni gitaba rimchaksoa. Anga ia salna Isolko dingtangmancha mitelna gita namnika. Aro ia salo angko Mayong mondolini gita okamenbena torko nongenganiko man·engon anga Isolna rasongko bang·bate on·a. Aro Isolni jakkalani angni kosako ong·china inbena anga an·tangko Isolna chu·gimik on·enga. Ia somoio anga mitelpilani kattarangkosan aganna gita namnikenga. Chel·a sepangoni re·bagipa sakantikon anga Jisuni bimungo mitelenga. Aro mongsongbate ia kima 12-ni pilak dilgiparangkoba Jisuni bimungo mitelenga. Aroba Mayong mondoliko dilenggipa padokoni a·bachengenbana pilak dilgiparangko, deacon, deaconess, pilak chadamberangko dilgipa, me·chik dolko dilgiparangkoba Jisuni bimungo mitelatenga. Na·simangni namgipa kamrangna Isolni patiskaani ong·china. Aro chel·aoni re·bagipa angni ma·drang, angni ba·rimarang donga. Anga uarangkoba ka·tongonin mitelna gita namnika. Jakchakjabegipa somoirang ong·genchim ong·oba, an·tangtangni somoirangko choljokatenbena ia biapona an·tangtangko an·tangni re·bagipa sakantiko Jisuni bimungo mitelenga. Ade sakgni donga, adatangrang donga, abirang donga, angni jonggipa nogiparangba gnang. Aro uasan ong·ja, rinirang, angni abirang gnang. Uamang sakantikon anga Jisuni bimungo mitelenga. Na·simangni dakgipa re·bae bakrimanina katcha chong·mota, aro na·simangni dakgipa bakrimanio Isolni dongpaanikoba nikenga. Aro ia biapo Isolni dongpaanina na·simangni sokbaanio anga mitelna gitaba namnikenga. Aro iasan ong·ja, ia biapo re·baenba, ia biapona re·baenbana dingtang dingtang nokdangrangoni ong·enbana, dingtang dingtang mondolirangoni re·bagipa ra·ringskarangkoba anga Jisuni bimungo mitela. Na·simangnaba Isolni bang·a dakchakani dilani ong·china, Isolna chu·gimik pakbata aro na·simangna patianiko aganskaenga ong·enga. Ia somaini bako dingtangmancha anga indake mitelan baksana, indake aganna gita namnikenga. Ia somaio anga an·tangko Isolna chu·gimik inenbana ia Mairong mondolio dangdikna gita on·kangenga. Na·simangni pilak ian somaio na·simangko gisik ra·china anga na·simangnoba mol·molna gita namnika, aro na·simangni ian somaio angko gisik ra·engo Isolni dakchakdilani patiani na·simangnaba ong·baskachina. Angni agananiko iano matchotbata, Isol sakantina patichina. Changsatai sakantina good morning. Good morning. Ia nambegipa somaio Isolko olakkina aro Isolna rasongko on·na man·anina anga skanggipa ia somaio skanggipa anga Gitel Isol Jehovako anga mitelchengna nangnika. Uni ka·saanichisa da·alo chinga apsan tom·dake ia somaio Isolko olakkina aro an·ching namgipa somairangkoba man·enga, ina gisik ka·tong gimikchi Isol Jehovako anga mitelna nangnika. Pilakan ma·sia, da·o dingtangmancha Mairong Garo Baptist Church-ni gita, dingtangmancha chingni bi·sarangni gita, da·alo chinga kusi aro katchaani gapchongtenga. Maina re·anggimin somaio chinga neng·takgiparangna chinga Isol bi·aha. Da·alo gimin gita chinga Kristo chinga dakchakaha aro patiaha. Jekon agangenchim ong·ode, da·al Mairong Garo Baptist Church-ni gita jekon chinga pamong Isol ka·na gita program-rangko sa·chi donsoaha. Da·alo chinga dingtangmancha Mairong Garo Baptist Church-ni gita full time pamong Isol ka·ani program-ko ia somaio an·ching dakenga ine pilakan ma·sina gita man·a. Uni gimin anga ia somai skanggipa aganna gita nangnika. Da·al dingtangmancha ia biapo gitalgipa mikkang bimungrangko nikna gita man·enga. Iarangna chinga kusi ong·a aro katchabea. Maina da·alo Mairong Garo Baptist Church pamong Isol ka·na gita Isol chingna cholko patiaha. Aro ia Mairong Garo Baptist Church mondolio pamongko on·anina chinga skanggipa Isolko mitela, kusi ong·bea. Indiba indake ia pamong Isol ka·anio program-ona pamong Sajorangni songoni adita uni ka·sao mahari ma·dangrang ia somaio an·ching baksa dongenga. Anga ia somaio dingtangmancha saksa saksa dake anga aganna man·jaoba, bimungrangko man·pajaoba, anga ma·sienga, bini abigiparang, adagiparang, gomigiparang aro jonggipa nogiparang re·baaha. Uni gimin anga skanggipa bini abigiparangko anga skanggipa jinmana mesokatna nangnikenga. Ka·sapae na·simang abigiparang chadenge mesokaode mitelbegen. Unbaksana uni gomigiparangba re·baaha, hai gomigiparangba chakatatbo. Mitela, unbaksana ia somaio uni adagiparangba donga, hai adagiparangba ka·sapae ka·sa chadenge tanggenma. Aro uni jonggipa nogiparangba re·baaha, uamangba chadenge mesokatode mitelbegen. Jonggipa nogiparang. Jeba ong·china, unbaksana songni nokni aro uni ka·rimska, ripenggiparangba dingtang dingtang biaprangoni re·baaha, ka·rimska chingni uni ripengrang, pamong ka·giparangba dongako. Uni gimin pamongrangba mesokatode mitelbegen. Aro uni ka·sao ripengrangba re·baaha. Uni gimin dingtangmancha ia somaio chinga na·simangko Gitel Jisu Kristoni bimungo mitela. Beben chinga na·simangni namgipa kamrangna, chingni daksoanirang, chingni rimchaksoanirang, na·simangna chu·ongbeani ong·chongmota chinga ma·sichongmota. Maina chinga ia biapo dongengon chinga chu·onga gita na·simangna bon·chakani biaprangko tarisona gita man·chongmotjaha. Uni gimin skanggipa ong·e chinga ia somaio na·simango chinga kemako bi·na gita namnika. Indiba na·simangni nambegipa kamna, na·simangni nambegipa ka·sagrike dakanirangna, chinga mamungko on·na man·jaoba, na·simangna bang·bee songtakani ong·china. Indake re·baengon chinga na·simangko saobarang jako rim·e salam ka·sona gita man·soaha, saobarang man·sojaha. Indiba ia somoio chinga jekon sakrang ia Mayong mondolio dongsoachim, chingni bipekrangba re·baaha, bipekrangonba apsan chadenge uamangko Gitel Jisu Kristoni bimungo mitelani baksa, Jisuni bimungo uamangko salam on·aha, apsan apsan chadenge agana salam ine agana. Salam, na·simangna bang·bee Isolni patiani ong·china. Unbaksana, ia somoi da·alni ia programona Shillong songjinmani krima nombor 12oni adita dal·giparangba re·baaha, krima 12oni, chingni krima 12ni padotkoba anga mesokatna nangrikenga, krima 12ni padotba ka·sapae chakatna. Unbaksana executive secretary-ba re·baaha, chakatna. Unbaksana krima staff-rangoni badita sakrang re·baachim. Na·simangkoba, aro ia somoio Shillong krima 12 mondolini bimungo donggipa, skanggipa Golflink mondolini donggiparangba ia somoio chingni baksa bakko ra·enga. Golflink mondolini manderangkoba anga chadenge patna nangrikenga donggiparangkoba. Aro police reserve-oni. Lumsasri mondolini. Apsan dake, ia somoio na·simangkoba chinga Gitel Jisu Kristoni bimungo chingni namgipa salamko on·a, na·simangnaba bang·bea Isolni patiani ong·china anga ia somoio agana ska. Dingtangmancha da·alo chingna nambegipa kattako an·chingni Reverend Golflink mondolioni ra·baenga. Uni nambegipa kattako ra·baenga, hai an·ching kattarangni gisik ka·tongko tariona ine anga skanggipa agana gita nangnika. Indake an·chingni pamongko anga ia somoio chakatna nangrikenga, jean pamong ong·genchim pamongni anga songanaiaha. Uni gimin anga skanggipa chingni Mayong pamong ong·na sienggipa T. Saljang M. Sangmako na·simangna chadenge mesokatna nangrikenga, ka·sapae chadenge. GBS-ni dal·giparangba re·baaha, na·simang aganatna nikaha, ka·sapae na·simang GBS-ni dal·giparangba chakatna nikaha. Terima kasih. Mitelbea, anga aganatna nikaha, terima kasih ne. Jekon agangenchim ong·ode, pamongni bimungara Saljang M. Sangma, son of late Harrison Sangma ong·a. Uni songara Sandong Song, South Garo Hills, Ampati, Meghalayani ua ong·a. Uni gimin ia somoio bini background-ko name ma·sijaoba, bini poraiani gadangrangko anga kan·dike anga aganatna nangrikenga. Bini bimungara Saljang M. Sangma. Ua matric-ko 2011 bilsio Riverside Adventist Academy, Chichocheng, Bajengdoba School-o first division pass ka·chengaha. Gnigipa 12 Science-ko ua 2013 bilsio Bajengdoba Higher Secondary School-o pass ka·aha, second division-o pass ka·aha. Indake degree BSc Zoology Honours-ko bia 2017 bilsio Don Bosco College Turao second division-o pass ka·aha. Indake ua BD-ko 2019-oni 2023 bilsio Calvin Institute of Technology Hyderabad-o A grade ba first division-o pass ka·aha. Indake ua baditaba jarangna skang, ia chingna re·bana skang, an·chingni Upper Joldoba, Assam-o ua mission-ni kamko ka·e re·baaha, indake ua da·o chingni ia Mayong Garo Baptist Church-ona full time ka·na gita ua an·tangko on·e re·baaha. Iana dingtangmancha anga Saljang M. Sangmako gisik ka·tong gimikchi mitela. Nang·ni ia Mayong songjinmao kam ka·anio Isol nang·ko bilake jakkalchina aro bang·bea patianiko chinga man·gen ine chinga ka·dongsoenga. Uni gimin Ia somoi ong·a, iakosan aganna nangnika. Uni gimin sakoba aganchangode, sakoba mitelna gualchangode, na·simangkoba anga ia somoio Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Unbaksana ia somoio chingni jongpikrang, chingni nogiparang, jean Mayong Training Center-o training ra·paengachim, ia somoio adita chingni jongpik nogiparangba, dingtang dingtang biaponi, dingtang dingtang mondoli, dingtang dingtang krimani ong·genchimoba, ia somoio bakko ra·na gita re·baaha, uni gimin na·simangkoba chinga Mayong Garo Baptist Church-ni gita, Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa, na·simangna bang·bea patiani ong·china. Indake dingtangmancha, da·alo an·chingni pamangko, Reverend B.D. Marak, chi insult ka·aniko dakanggen. Joljol u·iatani anga nikna nangnikenga, da·alo chinga na·simangni re·baanio namgipa achongchakanirangko on·sona gita man·jaha, uni gimin na·simang chingko kema ka·pachina, anga ia somoio kemako bi·na nangnika. Indake chinga jekon gilja jokam ja·mano cha·sik mingsikanirangko chinga tarisoaha. Uko gilja jokam ja·mano rakan damsan biaprang chakjagenchimoba, an·ching senggrike, an·ching apsan cha·e ringe re·angna ine anga ia somoio aganna nangnika. Uni gimin pilakba ra·gija re·angpajachina, sakantian ra·e re·angpachina, anga ia somoio aganna gita nangnika. Sakantiko mitela, pirangsan. Garo Baptist Mondolina Isol dangdike on·na gita uni me·asrangko album ning·changna, nirokna aro re·dilna aro uamangko sanna man·na gita ia somaini bako Isol okamaharigimin an·tangko on·tange ia mai Gitel angko jakkalbo ine Isolni aro mandeni mikkango ong·tangenggipa an·chingni Kristo ka·sara, an·chingni jongadako an·ching nikna gita man·enga. Unigimin Isolko mitela aro Isolko rasong chaata aro Isolna pilak mikim rasong mandera·aniko anga on·chengna gita nangnika. Andake ia somaini bako an·ching ia an·chingni Kristo ka·sara jongada an·chingni skigipako tanggipa Gitel Jisuni bimungo an·ching una on·panganiko dakna an·ching sakantian tom·batpaha. Unigimin ia somaio an·ching uko tanggipa Gitel Jisuni bimungo unan uni rasongna jakkalchina an·ching dedicate ka·aniko dakgen, una bi·chakaniko pakwataaniko dakgen. Unigimin anga donsogimin an·chingni skigipa sakgni aro an·chingni Reverend, Garo Baptist Church Shillongni donga, pamong. Uamang sakgittamko anga ia biapona okamatgen. Dake mani an·ching, an·chingni ka·sabean jongadana bi·chakaniko jakon dape an·ching langpanganiko dakgen. Unigimin anga Isolni kattarangko poraiatchenggen. Johanni sea nama katta, uniko anga poraiatna gita namnikenga, na·simang nisona sikenchim ong·ode nirikna gita man·gen. Nama kattarangoni Johanni sea nama katta, odhai 21 pod 15-oni anga 17-ona poraiatgen. Johanni sea nama katta, odhai 21 pod 15-oni anga 17-ona poraiatgen. Isolni kattao indine agana. Uniko ua cha·manoa Jisu Simon Peterko aganaha. O Johanni depante Simon, ia man·na bate na·a angna ka·sabatama? Ua una aganaha, O Gitel, anga na·a ka·sara ine na·an uia. Ua uko aganaha, angni mes bi·sarangko nirikbo. Ua uko pil·e intaiaha, O Johanni depante Simon, na·a angna ka·sama? Ua una aganaha, O Gitel, anga na·a ka·sara ine na·an uia. Ua uko aganaha, angni me·asarangko nirokbo. Ua uko changgittamgipao inaha, O Johanni depante Simon, na·a angna ka·saama? Uni changgittam, na·a angna ka·saama ine inana Pitor Jisuko duk man·e aganaha, O Gitel, pilakkon na·an uia. Anga nang·na ka·saa ine na·an uia. Jisu uko aganaha, angni me·asarangko nirokbo. Johanni sea Nama Katta, odhai 21, pod 15-oni anga 17-ona poraiataha. Isolni katta, Kristo jongada chingni skigipana, aro Mairong mondolini pilak bebe ripengrangna, aro iano tom·dakenggipa sakantina atchiani ong·china. Ia somaini bako anga agandapaniko rakna nangnikjaenga. Unigimin, ia Kristo an·chingni ka·sara jongada an·chingni skigipako, tanggipa Gitel Jisuni bimungo uni kamna an·ching dedicate ka·aniko dakengon, anga an·chingni Reverend aro an·chingni Executive Secretary aro indake Mairong mondolini dilgipa saksa, na·simangko ia biapona tangna gita namnika. Aro anga ka·sapae an·chingni jongada K. an·ching rikenga Saljrang M. Sangmako, ia biapo Isolna chinga nang·na bi·chakaniko dakengon, nang·ko dedicate ka·aniko dakengon, ka·sapae ja·sku dipanaode mitelbegen. Unigimin sakantikon anga mol·molna gita namnika, apsan chadengna, na·simangni jakrangko re·pabo, an·chingni jongada jean kamna an·tangko on·tange, an·tangko onate ja·sku dipani Isolni mikkango dongenga. An·ching una bi·chakaniko dakengon na·simangni jakrangko chisolngatpabo, sakantian gisik dingtangko ong·china. Anga ia somaini bako na·simangko mol·mola, Isol sakantinan patichina. Hai, an·ching Isolna an·ching on·tanganiko dakna Isolko mitelna aro bi·na. Biljak rasongni Nokgipa, chibitao donggipa, chingni tanggipa Isol, na·an chingni pagitcham Abraham, Isak aro Jakobni, aro da·oba nang·o bebe ra·giparangni jringjrotna tanggipa, na·an Pagipa, na·an Degipa, na·an Gisik Rongtalbegipa, na·an ra·chakani beba gnanggipa pilakni olakkiako, de·angmako, mitel mitchuako man·na kra ka·sranggipa, chingni tanggipa Isol ong·a. Gitel dingtangmancha ia namgipa nang·ni patimenchiani salna, ba ia pringna Gitel chinga nang·ko mitelsokja. Chinga namen katchaa, chinga namen ka·sroka, maina Mairong Garo Baptist Mondolio Gitel nang·ni me·asarangko aldumittangna, uamangko re·dilna, nirokna, nitimna, uamangko sandina gita, Gitel na·a nang·ni depanteko iano kamong sina gita okamaaha. Gitel nang·ni okamani ku·rangko knae iakoi Gitel angko jakkalbo ine ua an·tangko ia somaini bako na·a dal·gipa, rongtalgipa, aiao inmangipa Isolni mikkango ja·sku dipane nang·na okanganiko dakenga. Gitel nang·ni okamani ku·rangko knae, nang·na dangdike on·na, nang·ni me·asarangko nirokna, nitimna, Gitel ua ia salni bako on·tangengon, nang·ni ka·sara ia chingni jongadani kosako ong·china. Gitel nang·ni Gisik Rongtalgipachi aptangnan gapate, ia chingni jongadako nang·ni rasongna jakkalchina. Gitel ia area-o ba ia mondolio aro member badita sak gnang aro uamangni bitekrang gnang aro uno member-rang gnang pilakko nirok sandianio Gitel na·a una niksokanirangko on·china, na·a uko patie dilchina, na·a uko bilakbang rakatchina, nang·ni Gisik Rongtalgipachi gapate pangnan dilchina, Jisu chingni jongadako nang·na pakbata. Indake Gitel una dangdike on·anio, Gitel gisik seng·e dangdike on·a, Gitel niksoka gita, aro niksokanirangko on·e dangdike on·a man·ani bilrangkoba Gitel na·a on·pabo. Nang·ni kosakoni wisdom aro knowledge-ko rudape, Gitel na·a uko nang·ni rasongna bilake jakkalchina. Gitel una be·en an·seng bangjokani tom·tom ong·anirangko on·pabo. Jedakode Gitel dangdike on·anio mamung dakeba neng·nikaniko man·jawa. Gitel ia area-o donggipa manderangna, mondolini member-rangna, bipekrangna aro Shillong gimikna Gitel patiani ja·pang ong·china. Ia chingni jongongbatako Gitel nang·na pakwata. Uni ka·sagimin ba·rarangni kosako ong·china, aro uni pilak ba·rimarangni kosako ong·china, aro Gitel Mayong Baptist Mondolini pilak deaconrang, aro pilak bakrimgimin bebe ra·gipa sakantian una bi·achi, aro moral support-ko on·achi, aro nike dingtang dingtang encourage ka·anirangchi dakchakaniko on·na gita man·gen, support ka·aniko on·na gita man·gen, nang·ni patidilanimangni kosako ong·china. Gitel ia chingni jongongbatako gimik an·tangtangna, nang·ni rasongna, na patipabo, dilpabo, jakkalpabo, aro bang·a jangirang, Gitel nang·ni dolona uni chu rim·aniko man·china. Tanggipa, jokatgipa, chingni Gitel Jisuni bimungo mitele bi·aha. Amen. Jinmarang asongbo. I call you back. Ai, na·song mi cha·kuja mi. Oh, eba. Tamo, ong·chi, ong·chi, napa sangkuda? Ripengrang, da·o chinga ia Mayong mondolio pamong songo matchotaha. Dakeming da·o na·simangna ia an·chingni ia Mayong mondolini member ong·a bia. Bia da·o baita bilsio ia Mayong mondoliko a·bachengachim, bia da·o an·chingna aganpilsuk man·ana. Da·o ia Mayong mondolikode, chingni ia Mayong mondolini gilja nokko rikade, 1994o chinga iako inauguration ka·a. Una skangna rikade rika, indiba rikade iako 1994o inauguration ka·a. Indiba mondoli, iako mondoli songade 2013 bilsio mondoli songa. Uno Reverend Martin, Reverend ong·achim, uni ja·manode, Reverend Martin ong·ani ja·manode, uni ja·manode Sengjrang R. Marak, Sengjrang Marak ong·achim, uni ja·manode da·o ia Saljrangko da·o chinga da·alo pastor songaha. Ia saan uni gimin dingtangmancha Isolko mitela, maina nambegipa salrangko chingna on·aha, mikka bitchirangchi champenganiko man·oba, nambegipa cholko on·anina dingtangmancha Isolko mitela, aro ia mama songkoba dingtangmancha mitela, iako chinga nikchime. De. Ripengrang, na·simang ia an·chingni Mayong mondolini member bia maiko aganatachim na·simang knaha. Dakeming na·simang chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.